Ada nyan trok u Johor. Hana soe geubri wajah. Ha, hana soe geubri wajah. Ka hana meuteun lom. Soe nyang geubri wajah? Hana ureueng geubri wajah. Pihak keluarga meusidroe hana. Komunikasi di gampông lom. Soe nyang jeuet siat-siat geubri wajah. Kenali wajah. Bèk salah nyan tu. Sabab meunoe watèe ka ipeuduek keunan nyan, ka mandum ju. Kenali wajah. Ka mandum. Kenali wajah nyoe, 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 nyoe. Ha, ketika nyan ka tu. Tu, luwang lom geujak nyan lé keubang cara di komunikasi lom ngon awak idéh. Bukti gambar, ka kenal wajah. Jadi, bang kenali wajah, kemudian baru tapike proses. Ah, bang. Itu sudah komunikasi kita itu. Bang po ni kan. Hanya preh dari keluarga. Ya. Preh dari keluarga cit, keluarga cit musyawarah. Ilôn lôn peugah, lôn bantu cit, tapi meunyoe mandum hai cit lôn peugah ilôn. Karena habéh biaya mandum daerah 17 juta leubeh. Ha, bang. Biasa di 18 juta kan. Nyoe pakon nyan karena ka lhèe malam. Ubat mantong payah tagoe lhèe boh. Lhèe boh ubat nyan. Tapi dia dapat terima keluarga leubeh kurang tiga. Ilôn tanpa pilihan lain, tapi meudah balong. Secara pribadi kan, tapi dikirim gede. Alhamdulillah, tapi urus. Lagèe nyan kerja. Mudah-mudahan proses awak karena sakit, kemudian bak kenali wajah, hanya bak proses awak. Tiga nyan meunoe cerita. Tiga nyan hana paspor. Hana paspor, bah. Nyan hana dikenal. Nyoe pinoe. Nyoe pinoe dong. Hana cucok dong kan. Hampir dong. Nyoe ureueng. Hana salah dong. Ni. Kerja hidup. Oke lah, tapi hidup hana paspor. Cuman, itu saboh pertaruhan antara ureueng nyoe dan hidup. Nyoe kan, itu paling 3 buleuen tu dah cok balik. Mana masalah? Ureueng nyoe nyang ka kenali wajah. Dari pun hana hadir. Padahal hana hadir. Dari hospital ni. Ya Allah, hana hadir ya. Ini kan selalu peugah nyoe kan? Ya. Saya habis tu. Nanti terima kasih tulis lah, mengenal wajah, sedangkan ureueng nyang kenal hana jak kenal. Dari pun hana jak, macam sakit. Ya, takut juga. Ini kan payah nak buat komunikasi. Soe nyang tayue? Abu Sabah hana mungkin. Ya. Jak nyan tak du, hana mungkin. Ya, ya. Jak nyan kan. Ya, kan droe nyang watèe taurôh watèe nyan. Ha, kan? Nyoe teungoh urôh-urôh nyoe. Ureueng jih nyang saru jih, Wadi nyang trok uroe nyoe, itu saru jih kapo. Cuma lam pengurusan nyoe juga nyang kami nyan. Jadi, poh 8 nyoe ka trok jenazah laén. Nyang meuikot-ikot urôh. Na lom. Nyang di nyan. Di Pantai. Di Pantai Langkahan. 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 Pantai Langkahan. Beragam. Mana? Wadi. Wadi. Kamu. Nyan rak meusigoe. Nyan jih nyang gura lom. Ka lheueh tabayeue confirm, SPMP, KB. AB péng, 17 juta 500. Kan tiket tengok beungoh baroe. Nyoe tiket 60 tiket. Ha. Ka lheueh tiket. Teungoh beungoh jih beurangkat. Baroe beurangkat. Ka meuninggai. Ka meuninggai. Ka bayi. 18 juta tu. Biar sewa kargo lah. 18 juta tu. Terima kasih. Sapa hai tem bayeue tiket nyan lé? Tak confirm lom kan? Cuma cara bayeue tiket. Oh, na nyang bayeue nyoe ureueng udép. Meunyoe ureueng meuninggai, nyan ka pakai kargo. Ka pakai kargo. Sabab tiket keu tiket ureueng udép nyan beda. Ya. Nyang meuhai trok 14 juta kan confirm. Ya. Confirm dan imigrasi. Cuma keu tiket ka hana murah, hana meuhai. Cuma 600, 800 lah. Cuma ketika nyan, oh, talakèe 800 ribèe. Meunyoe biaya keu KJRI, keu imigrasi, ka hana mungkin talakèe lé. Mungkin talakèe lé. Lumpu itu nang, pajak-pajak tu nang. Cuma ureueng meuninggai nyoe nyang meuhai keu kubur. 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 Meunyoe bak ureueng-ureueng jih hana that meuhai ureueng meuninggai.